Čulite priglupe uši, moja riječ nek vam prodre u svijest. Napregnite nek se puši, jer čudesnu donosim vijest. Toliko tog fali u glavi, vaš pogled je prazan i tup. Ko krivi je kralj, ako pravi, nek shvati i mudar i glup. Jeste li spremni za životnu šansu? Jeste li spremni za poredak nov? Jer dolazi doba kad vlada gnjusoba. I što nam se sprema? Za vas frke nema, jer nagrada stiže za svako ko kmiže. Kad na prijestolje završim lov i kad svjetlo obavije mrak. Budi jak. Da, budi jak. Bićemo jaki. A zašto? Za kraljevu smrt. A bolestan je? Budalo, ubit ćemo ga simbojstvo. Tako je! Kom treba kralj? Nema kralja, la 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 la. Idioti, bit će kralja. Ej, pa rekao si... Ja ću biti kralj. Držte se mene i nećete nikada biti gladni. Tako je! Živio kralj! Živio Dok ne ćemo prati i zaslužiti blagoslov tvoj. Hajdar treba znat i uzvratit, zadatak izvršite svoj. Budućnost nam nagrade nosi, većina u moj ide džep. Al dobro sad razmislit ko si, bez mene si glup i slijep. Budi jak i da svijet već se mijenja. Budi jak, podli sprema se puš. Već dugo planiram i sredstva ne biram. I milju po milju, sve bliže sam cilju. Kad postanem kraljem, od svih bit ću hvaljen, jer nosim budućnosti ključ. Sada šalu je odnio vrag. Budi jak. Sada šalu je odnio vrag. Budi